Kambaanoo felenti miŋ ye a loŋ ko daal, wo la kambaaniyaa be timmariŋ. Ala ye muŋ ne fo? A ko niŋ ali be m batu la, ali m batu ali fondinkeyaa waatoo la. Hani Ala, a suulata hadamadiŋo fondinkeyaa tumoo le la. I sunkutumaa tumoo la. Because niŋ i suufoolu lanfuta, i te naa Ala batu noo la. Futuwo be ɲaadii le, minnu jaatoo be kendeyaariŋ. Ala ko ali wolu dii ɲoo la. Bari alifaa miŋ ye a loŋ ko daal a ye diŋolu soto boyi, a ye musoolu soto boyi, diŋ kuu te a la, ali ka taa dindiŋo cika miŋ ye a loŋ ko daal a maŋ a la life start foloo. Ate ka taa a la life start niŋ moo kotoo le la. Ali ka a ɲori moo kotoo kaŋ. Ok, ɲiŋ ne mu part 4 ti. Ŋa continue koteke. Ko ɲiŋ suuta tambilaa m be korontoriŋ ne. Puru fanoo ke ɲiŋ kamma ŋa duŋ part 4 kono. Ɲiŋ paabiriŋ futuwolu, you know, ɲiŋ sukadadi futuwolu, you know. My sister, this is your kingdom. Futuu i la kingdomoo moolu ye. I ye a moyi le, ɲiŋ mu i la generationoo le ti. Generation wo generation niŋ a la futuwolu le mu. I ɲiŋ paariŋolu je le miŋ ye a loŋ ko i be giriidiriŋ n na societylu kono. I ko i bi naa la, boy, i diŋolu fulaŋolu. Youthsolu minnu be kontoo doo. I niŋ n na musoolu be ɲoo kuruu kara la jaŋ. Haa? I fulanjelu le be musukundaa minnu be siiriŋ. Kee te i bulu. Muŋ na i maŋ taa wolu futuu? Ka naa ka dindiŋ mereŋolu cika boyi. I ye a je le, a jiibee. I ye a je le, vanity aniŋ love maŋ ke kiliŋ ti. Hadamadiŋo niŋ i ye a kanu, hani a fuwaariyaata i ka sii noo jee le. Bari moo i maŋ a kanu, hani a tara i ka loo karoo le kaŋ, ite ka banku munkoo le moyi tuloo la. I buka taama banku munkoo kaŋ, i ka i laa bunjaŋolu le santo, ɲiŋ king size bedoolu kaŋ. My sister, wo futuwo te taa noo niŋ kanoo te jee. Ɲiŋ paabiriŋolu niŋ i maŋ kodoo use. Ɲiŋ paariŋolu niŋ i maŋ ɲiŋ tubaabu duu kuwolu use. Ɲiŋ paariŋolu niŋ i maŋ i la businessolu use. Ɲiŋ paariŋolu niŋ i maŋ i la motoolu use, i te i soto noo la. Ntolu, we don't use nothing. We use our image aniŋ n na chapter. My sister, kambaanoo diyaata le. Kambaanoo jooraŋo bee le ka taama. It's your kingdom, people. It's your generation. My sister, i la generation le mu, a enjoy. This is your generation. Okay? Kambaanoo niŋ moo kotoo te laa noo la. Niŋ a naata futuwo la niidiyaa la. I ka wuli jaŋ, haa, i ye a loŋ alifaa wo ka dindiŋo muta kuu la, ka a muta kuu le. I se ntolu muta kuu ɲaa wo ɲaa niŋ m maŋ i kanu, we don't feel exist. Alifaa se i futuu ɲaa wo ɲaa, my sister. I ɲoŋ kamba, i la generationoo la kewo. Kambaanoo, kambaan kewo. Niŋ a be i bulu, laaraŋo kaŋ, i ka niidiyaa soto le rak intact, i bala jaatoo ka taama a kono le. Fo labaŋ i ka lafi i faŋ faa la. Ntolu diyaata le. My sister, enjoy your generation. I la kewolu se koleyaa ɲaa wo ɲaa, i ka exist noo i la kewolu le bala. Ntolu siifaalu. Ɲiŋ paariŋolu, you see, i te a bee soto noo. Itolu le ka naa i ka a fo ko, haa, i ye a loŋ alifaa ka dindiŋo muta kuu le. I ka wo dammaa le use. I ka i la kodoolu use, i la businessolu aniŋ i la tubaabu duolu niŋ i la ɲiŋ motoolu. I ka wolu use. I ye a je le ntolu feŋ te ntolu bulu. But you feel connect to us. Because n niŋ ite le be dendi generation kiliŋo la. Ntolu niŋ ite le mu. Anduŋ ntolu niŋ ite ka connect le everywhere. Niŋ i lafita ka nataaloo taa i niŋ ntolu, we are match puru ka nataaloo taa. Niŋ i lafita puru i niŋ ntolu ŋa kaccaa noo buŋo kono, ntolu le mu i la size ti puru niŋ i ye kaccaa noo buŋo kono, you feel exist. Niŋ ka yaayiloŋ kaabiiloolu kono, ntolu le mu i kee muta ɲoolu ti. Ntolu le mu i futuu ɲoolu ti puru niŋ i ye kunnoo kaabiiloo bee kono. Kewo miŋ mu kambaanoo ti, a dindiyaata, niŋ wo seleta i kaŋ, my sister, a ka munta komi niŋ nawet meeta diboo kono a naata. Futuu i la generationoo kewolu ye. Ɲiŋ paariŋolu kotoota le. I baa fulaŋolu be jee le, minnu ye a loŋ ko i maŋ futuu. Jeeki baalu be jee le, minnu ye a loŋ ko i diŋolu soto saba naani, i maŋ futuu. Wo jeekoolu bii jongomaata le. A maŋ taa wolu futuu. Ite maŋ i la life start foloo. Ite maŋ wuluu foloo. A ka bita ite koola, ka ite samba naŋ, a niŋ a diŋ buruntoolu ka ite kafu jee. Wo nte maloo ti. Haboo le mu wo ti. Wo mu haboo le ti. Hey, m batu ŋa duman, just sambadii lamoyi. Okay? I ye a je le ntolu bii jamaani dindiŋolu kewolu ye futuu ntolu ye. Dulaa bee le ka taama, ntolu kunta dulaa bee le to, n ɲiiɲaata dulaa bee le to. Kabiila wo kabiila ye n samba jee, niŋ i ye siloo bula, n niŋ i maajita le. Bari ɲiŋ paariŋolu, i niŋ i maŋ maaji kabiiloo bee kaŋ. Baadiŋ kundaa, teere kundaa ye n samba jee, n niŋ i connecta le. N niŋ i maajita baadiŋ kundaa bee le to. Ɲiŋ paariŋolu, niŋ i ye i samba dulaa doolu to, i te comfortable noo la. Maloo le be i faa la. Niŋ a naata futuwo la le buŋ kono, my sister, dindiŋ kewo diyaata le, a timiyaata le. I ye a loŋ ne ko ntolu diyaata le. I faŋo ye a loŋ because ntolu niŋ ite bee wuluuta kingdom kiliŋo le kono. Paariŋo miŋ ye a loŋ ko dinkuu te a la, a ye musu jelu le futuu, a siyaata, ka naa ite bondi i la kingdomoo kono, ka taa i jindi kingdom doo kono. Kingdom jumaa? I faamaa fulaŋolu la kingdom. I baamaa fulaŋolu la kingdom. I niŋ i baaɲoolu ka ɲoo faliŋ laaraŋo la. Woto ali ka ɲoo siinaayaa wo dulaa to. Woto i niŋ i baaɲoolu be dendiŋ kursu kiliŋo la. Wo te maloo ti baŋ? Ka taa ka biti kiilaa kooma. Woto ka biti kiilaa too kooma. Ko haa, i ye a loŋ, kiilaa ko ŋa a mantoolu siyandi. Haa, kiilaa ko ŋa a mantoolu siyandi. I ka wolu use ka wandi diŋolu bondi i la family kono, dindiŋ mereŋo. Sa, niŋ a siyaata, wo nte I hate child marriage. I ye ɲiŋ ne ke waati nene tambita koomanto jaŋ, ali buka a je dindiŋ mereŋo i ye a futundi alifaa baa meŋ diŋo ye. Dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ baalikuyaa ka timma foloo. Miŋ ye a loŋ ko a be 16, 17, woto 15, 14, you know, woto 19. I ka taa wo dii ɲiŋ paariŋo miŋ dinkuu te a la. Ali ka taa diŋo dii wo la. I ka dindiŋo la organsoolu kono bee tiɲaa. Dindiŋo buka grow noo a ɲaama. Taa i na kabiiloolu kaŋ dulaa doolu to jiibee. Niŋ i ye sunkutindiŋo je a be tambi kaŋ, i ka a je ko ɲiŋ diŋ naani le be a bulu, i te laa la. Haketu mu, kabiriŋ a ye konoo cika, a la organsoolu, a bee le tiɲaata. Fo labaŋo a buka grow noo, a keta keme detoo ti, ka keebaayaa konoto. Keme, Mandinkoolu ɲininkaa muŋ ne mu keme detoo ti. I la keebaayaa be kono bari a maŋ finti i bala jaatoo to. Niŋ moolu ye i jiibee, i ɲaa be i kuŋo kono, niŋ i ye i la mindset read, i ka a loŋ ko wuluwo le ye i push. Bari ite niŋ i la keebaayaa, ali foota ɲoo koo le. Sanjoo niŋ bala jaatoo foota ɲoo koo. Ka dindiŋolu muta ka i la organsoolu bee tiɲaa. Futuu juunoo. I ka wo je moo giridiriŋ baalu la. I la ɲiŋ bii jamaani kewolu futuu wolu ye. I be kuŋ noo la wolu le kono. I niŋ wolu le be maaji noo la. I niŋ wolu le be a diyandi noo la. Laaraŋo kaŋ i beteyaata jee. Miiroolu to, ali bee mu miira kiliŋo le ti. Ali wuluuta kingdom kiliŋo le kono. Ali wuluuta jamaani kiliŋo le kono. Kabiila wo kabiila ali tambita, ali maajita le. I be ɲiŋ alifaa samba la muntoo le? Ɲiŋ paabiriŋ kotoo, i be a samba la muntoo le to? Muŋ ne ŋaaɲaaraŋ be a bala? I niŋ a be taa la kabiila jumaa le kono? Dulaa doolu to faŋ, niŋ ali futata jee faŋo, maloo le lafita, maloo le ka lafi i faa la. A ye taa a faŋ disgrace, musoo diyaa kamma ka taa i faŋ disgrace dulaalu bee to. I niŋ dindiŋo be tambi la. I maŋ malu noo ko ɲiŋ mu dindiŋo le ti. Ite buka a je ko ɲiŋ mu dindiŋo le ti. I ye dindiŋo, jeegoolu bi jee le maa, minnu ye a loŋ ko i niŋ i diŋolu fula, saba. Minnu ye a loŋ ko wolu keebaa bota le, wolu lookuuta le. I maŋ taa wolu nooma. M baalu fulaŋolu be jee le, minnu ye a loŋ ko i la futuwolu banta, wolu jamaa baa be siiriŋ. Bari ka taa ka sunkutindiŋolu cika, minnu ye a loŋ ko ntolu dookoomaalu, woto n na jamaani musoolu. Ite kotoota, ite sambi i bi taa. I ka two step taa ka arrière naŋ. Ali ka ɲiŋ ne ke, ali ye taa, ali ye i konomaa. Niŋ ali ye i konomaa, ali ye faa, ali ye taa. A ye tara jawoo ɲaama, dindiŋolu maŋ faamaa loŋ baake, niŋ faamaa maŋ dali. Wo lafa, bari doolu bi jee ka taa i muura ɲiŋ alifaayaa kuloo le la. I ka i faŋ ke ɲiŋ alifaa baa ti, a ye taa dindiŋ mereŋo muta, a ye wo futuu, a ye wo samba naŋ. I ka naa a fo ko haa, i be muɲa la jee le, i si a je niŋ i wuluuta, i ye diŋ barakariŋolu soto. Cagoo ka diŋ barakariŋo wuluu le. I ye a moyi le. Cagoo ka bo naŋ cagayaa la siloo kono le, a baloo be nooriŋ, a ye futuu, a ye diŋo wuluu ka kutoo tayi. I ye a moyi le. I ye a moyi le. So jaŋ a maŋ ke ko m baaduwaa le ka diŋo dii i la, woto futuwo batu kabari kabari a dunta jaŋ na. I ye a loŋ diŋo la diyo mu blessing ne ti. Futuwo fanaŋ na muɲoo mu blessing ne ti, ŋa wo loŋ de. Bari dindiŋo ɲiiɲaata ɲoŋ dindiŋ kewo le bala. Cagoo ka diŋ barakariŋo wuluu jaŋ ne, tubaabu duu jaŋ diŋolu felenti jee be kutoolu tayi kaŋ. I be i faŋ balundi la, i be i la biloolu joo la, i be wuli la somandaa juunoo bi taa dookuwo la. Misilime diŋ jelu be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ dolomiŋolu la dulaalu to, i be tiɲaariŋ dulaalu to taariŋ ke. Ali ka naa jaŋ, ali ka i muura Isilaamoo kuloo la ka wandi diŋolu muta ka i hoŋ futuwo tooyaa la. Ka taa ka i jeene, ka i konomaa, ka i tiɲaa wo ɲaama. Ite alifaa meŋ diŋo, diŋolu be ite bulu, musoolu be ite bulu. Dinkuu te ite la. Ɲiŋ maŋ a la life start foloo. Ali maŋ a bula a ye taa a la life start dulaa doo to. Ali ka naa naŋ jaŋ, ali ka a dii futuwo kono. Family doolu bi jee giridita baake le, man. Ɲiŋ dindiŋ mereŋo, boy. Ali a bula i taa a la life start aniŋ a la kambaandiŋ mereŋo. Kambaanoo fele ti miŋ ye a loŋ ko daal, wo la kambaaniyaa be timmariŋ. Ala ye muŋ ne fo? A ko niŋ ali be m batu la, ali m batu ali fondinkeyaa waatoo la. Hani Ala, a suulata hadamadiŋo fondinkeyaa tumoo le la. I sunkutuma tumoo la. Because niŋ i suufoolu lanfuta, i te naa Ala batu noo la. Futuwo be ɲaadii le, minnu jaatoo be kendeyaariŋ. Ala ko ali wolu dii ɲoo la. Bari alifaa miŋ ye a loŋ ko daal a ye diŋolu soto boyi, a ye musoolu soto boyi, dinkuu te a la. Ali ka taa dindiŋo cika miŋ ye a loŋ ko daal, a maŋ a la life start foloo. Ate ka a la life start niŋ moo kotoo le la. Ali ka ɲori moo kotoo kaŋ. Niŋ sunkutindiŋo naata, a ko haa, nte lafita ɲiŋ ke, lafita ko futuu a ye. Sunkutindiŋ doolu bi jee, i la parentsolu ka a fo i ye, i be duŋ kaŋ ɲiŋ dulaa to, ite la time te a la foloo baŋ, a ko ate be duŋ na jee. Ka a muta ɲaa wo ɲaa, sunkutindiŋo be a faŋ forcer la ka duŋ wo to. Kuu fula le be jee. Dindiŋo le mu a ti, atolu mu alifaa le ti. Ala niŋ keebaa meeta le. Ali a tandi la ko i la time te a foloo. Bari niŋ a ye a forcer, a forcer, ali ko, bayiri ate le lafita, m batu ŋa a bula a ye duŋ jee. I si naa doolu je, i si a fo ko, haa, i ye a loŋ futuwo loŋ, bari i ye a loŋ futuwo loŋ fanaŋ mu, Ala dii a la kiliŋ ke rek. Doolu be jee, kewo doolu bi jee, i ka musoo dookuu le. Ɲiŋ paari meseŋo doolu bi jee, ka taa kuŋo le muta. Dindiŋo ye naa, ali te a manankuŋ noo la. A be podiŋ podiŋ na jana, a lafita le ka futuu jee, a ye taa a ye futuu jee. Wo tara sawo lanteŋ. Doolu bi jee, i ka ɲiŋ sunkutindiŋolu dookuu le. Doolu bi jee ka i jikindi le, wuliyaa baa le fo i ye. Doolu bi jee ka i hakkiloolu blackmail niŋ muŋ ne le, Isilaamoo. Ala ye wo le fo. A ko i be fondinkeyaa la waatoo miŋ na le, n suulata puru i ye m batu. Futuwo fanaŋ kono fondinkee fuloolu dii ɲoo la. Bari ali ka taa, ali ka sunkutindiŋolu jika ka i dii ɲiŋ paariŋolu. Niŋ a maŋ ke laaraŋo la kuwo ti, muŋ ne be jee koteke? Niŋ a maŋ ke laaraŋo la diyaa ti, muŋ ne be jee koteke? Ali ŋa tooɲaa fucking fo waayi. Laaraŋo dammaa. Kana ka kuwolu kubur kubur jaŋ. Haa? I ye a je le, kuu kiliŋ, my sisters, ali i kee kuu ɲiŋ moo kotoo futuwo to. Haa, niŋ i taata jee, a be i muta kuu la le, a be i tekkeyaa la le. I ye a je le kanoo aniŋ naafuloo, i maŋ ke kiliŋ ti. Kanoo, wo niŋ ɲiŋ kuma baa fo promisoo, i maŋ ke kiliŋ ti. Promisoo ka moo doo saba kono to, niŋ kanoo te jee, i buka sii noo jee. A ye taa i ye konomaa. I baafulaŋolu boyi, i ye i niŋ wolu le dendi laaraŋo la. I niŋ wolu le ka ɲoo faliŋ laaraŋ siŋo la, i baafulaŋo. Niŋ i ko i be diyaamu la, i ye a muura niŋ futuwo la, puru i kana semboo soto noo ka diyaamu a kuwo to. I baafulaŋolu, i ye i bondi i la kindomoo kono, ka taa i jindi i baafulaŋolu la kindomoo kono. I niŋ wolu le ka ɲoo taki laaraŋo la. I niŋ wolu le ka ɲoo faliŋ faliŋ laaraŋo la. Jee jelu le be siiriŋ miŋ ye a loŋ ko i niŋ i diŋolu i maŋ futuu foloo? Muŋ ne la a maŋ taa wolu tomboŋ? Dindiŋ mereŋo miŋ maŋ a la life start foloo. Ate niŋ diŋolu, dinkuu te ate la. A ye musoolu soto i te baŋ na. A ye futuu jelu le ke in the history? Ka naa ite cika ka taa i jindi i baafulaŋolu kono. Ka i bondi i la kindomoolu kono. Ka taa i jindi i baafulaŋolu la kindomoo kono. I ko wo ye exist. Wo be exist la noo ɲaadii? Wo be exist la noo ɲaadii? Ka i bondi i fulaŋolu kono. Ka i bondi i la generationo kono. Ka taa overtake. Ka i landi generation doo kono miŋ ye a loŋ ko daal, it's past and dead. I niŋ i baafulaŋolu le ka ɲoo taki laaraŋo la kuwo la. I niŋ i baafulaŋolu le be ɲoo saba kaŋ ka ɲoo siinaayaa wo dulaa to. Wo be ke la noo ɲaadii le? Ali a fucking stop ka futuu ɲiŋ moo kotoo le ye waayi. Taa i futuu i fulaŋo ye. Taa i futuu i la generationo la kewolu ye. Futuu i la kindomoo la moolu ye. I ye a moyi? Haa, futuwo mu Ala batoo le ti, Ala batoo le ti. Ala batoo ɲiiɲaata i fondinkee ɲoo le bala, niŋ a naata futuwo la karoo la. Bari miŋ ye a la life bee baluu, a pareeta. A ye diŋolu soto jurumoo la aniŋ a la musoolu. Wo le ka naa ite kuntu ka ite sindi. Ate ye a la life start le a ɲaama. Aniŋ musoo doo le life start. A taata fo ɲaata hani kabi a maŋ sabari noo musu kuwo la. A ka naa ite futuu, ite ka ite la life dati niŋ moo kotoo le la. Haa? Niŋ futuwo mu Ala batoo ti, ŋa a moyi Ala batoo ɲiiɲaata dindiŋ fuloo le bala. Niŋ i ko futuu juunoo loŋ, futuu juunoo, kee jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko i baalikuyaata, ɲanta ka musoo sindi saayiŋ? Kee kuu te keeriŋ, kee mankee te keeriŋ. Hani kabi paariŋolu ka jii naŋ, ka naa naŋ jaŋ ka dindiŋ meseŋolu muta, ka i blackmail, ka i neenee, ka kodi baa kataŋo tip family yaa, woto ka i muura Isilaamoo kuloo la. I ko ite ka taa musu ɲinoo la, Isilaamoo tooyaa la. Ka wandi diŋolu muta ka i konomaa konomaa la, hani saayiŋ ite maŋ dinkuwo, fo diŋo meeta sii. Fo diŋo meeta sii. Wo be ke la noo ɲaadii le? Ali be jiri jiriŋ hani kabi, ali be ɲiŋ dindiŋ, jeegoolu bi jee le te baŋ na, jee kuu te jaŋ. Ali te taa jeegoolu cika la, ali ye i futuu, ali be bisiiriŋ moolu kono jaŋ doroŋ. I la time le banta, ali la generation le banta. I hakkiloo dooyaata baake le. I niŋ ɲiŋ dindiŋo buka yaayi noo ka taa kaabiiloo doolu kaŋ. I niŋ ɲiŋ dindiŋo buka tambi noo kaabiiloo doolu kaŋ. I niŋ ɲiŋ dindiŋo faŋo buka ŋaaɲaa noo, a be fitiriŋ konoto. A maŋ a la freedomoo soto noo la, a la happiness a maŋ a soto noo. A taata futuu jumaa le, Alfaa? Wo Alfaa ɲiŋ buka taa noo dulaa bee to. Ali taata ali dindiŋo muta, ali ye a la life ke hostage ti. Ka a bula keejoo kono. Dindiŋo maŋ free noo. I ka alfaa doo je, i ka taa i ka i diŋo dii ɲiŋ moo kotoo la. Fo ite maŋ best wish i diŋo ye baŋ? I maŋ lafi i diŋo ye kontaani baŋ? I diŋo bula, i taa ye free. Bari ali ka ali diŋolu muta. Haa, because n maŋ lafi a ye tiɲaa. Haa, n maŋ lafi puru ɲiŋ kamma, you know, dindiŋo ɲiŋ, bari futuwo le mu. Haa, dindiŋo i ka a niilaa juuna le. Fo kee mankoo le be keeriŋ. Ali taa ali diŋo dii la moo la, a ye moo jiibee, a happyta dammaa, a ye taa wo to. Ali ka taa, ali ka a dii alfaa la, miŋ ye a loŋ ko diŋ kuu te a la. Diŋolu be siyaariŋ. A niŋ a baa fuulaŋolu le ka ɲoo faliŋ laaraŋo la. I ko i ka ɲoo siinaayaa le. Wo nte a la halakoo ti. N bi taa kaŋ dookuu dulaa. Ɲiŋ kuwo ŋa a taa le very seriously. I take it very seriously. Ka biti Islaamoo kooma jaŋ, ka taa ka wandi diŋolu futuu ka i konomaa, ka i muura alfaayaa kuloo la. I ka taa wandi diŋo ɲini, ite keebaa baa. Sanji jelu le be i niŋ ɲiŋ dindiŋo teema? Sanji jelu le be i niŋ ɲiŋ dindiŋo teema? I maŋ malu, i maŋ silaŋ. I be kaabiiloo kaŋ, i niŋ maloo doroŋ. I ka ɲiŋ Islaamoo taa, ka i la maloo faasaa a la, ka i la maloo sutura a la. Wallaahi, Islaamoo ye i muura a la ɲaa-wo-ɲaa, maloo be sunkaŋ na naŋ. N be a moyi la le, n be a je la le. I si i muura Islaamoo la ɲaa-wo-ɲaa, maloo si sunkaŋ. N si maloo sunkaŋo taa i to. Ali buka malu faŋ ka tambi dulaa to. Ɲiŋ dindiŋo, ali ka ɲiŋ dindiŋolu futuu le, ali ye i paaki suwolu kono. Ali te haɲi la niŋ i ye yaayi saatee kono. Ɲoŋ te maloo be i faa la jee le. Because i be a fo la fo ɲiŋ mu a la musoo le ti, a ka sele ɲiŋ kaŋ ne baŋ? Dindiŋ mereŋo, miŋ ye a loŋ ko ite diŋo doolu faŋolu bi jee, wolu le siyaata a ti. Miŋ ye a loŋ ko ite diŋo doolu bi jee, wolu naa mu fulaŋo le ti. I ka taa wo dindiŋo cika naŋ, i ka naa wo jindi i diŋolu kono. I ko i diŋolu ye wo kumandi n na la. Ka taa dindiŋo cika naŋ saatee kono, wandi kordaalu kono, ka naa ka wo futuu ka wo ke musu ti. I diŋolu fulaŋolu, i diŋolu siyaata miŋ ti. I diŋolu siyaata miŋ ti. Be pare, wo le ka ite la private part je. Niŋ suwo kono fitinoo wulita, i la ɲiŋ musu dindiŋo niŋ i diŋo doolu teema, ɲoo saboo niŋ ɲoo kajafoo datita. I la ɲiŋ musu dindiŋo la reactiono doo bi jee, wo mu nendiroolu ti ite diŋolu ye. Because dindiŋo be reactiono doo ke la, wo le mu ti ko alfaa maŋ a la kurutoo kono, nte le ŋa a loŋ miŋ be jee. Dindiŋ mereŋo, wo nte insult ti. Wo mu nendiroo le ti. Musoo diyaa ka taa ka dindiŋ mereŋo cika naŋ dulaalu to, ka naa niŋ i diŋolu ɲaami. Labaŋo i diŋolu niŋ i la musoo faŋ, i buka a loŋ faŋ jumaa le siyaata mooɲoo ti. You feel comfortable about that? Ŋa family le bi le minnu ka i diŋolu dii ɲiŋ paabiriŋ siifaalu la. I take this thing very seriously. I take ɲiŋ child marriage, I fucking hate it. It piss me off. I ka taa i diŋolu fulaŋolu boyi. I siyaata miŋ ti boyi. I siyaata faamaa ti. I siyaata baamaa ti. I diŋo fulaŋo boyi. Ka taa wo cika, dinkuu te ite la, musoolu be i bulu, musoolu futuu fo i bataata. Hani wo bee be struggle kaŋ ka jii naŋ ɲiŋ jamaanoo kono, ka naŋ na musoolu batandi, ka naŋ na dindiŋolu batandi. Ka taa ɲiŋ dindiŋo muta ka wo futuu, ka wo samba naŋ. I ko ite diŋolu baamaa, ɲiŋ dindiŋo niŋ wolu le ka ɲoo faliŋ laaraŋo la. You feel comfortable about that? I diŋolu baamaa, wo niŋ ɲiŋ sunkutindiŋolu le ka ɲoo faliŋ laaraŋo la. Nte ŋa ke ite diŋo ti, ɲiŋ sunkutindiŋo nte siyaata miŋ ti, woto niŋ mu fulaŋo ti, wo le ka nte faamaa ŋayiboo je wo ɲaa. Be pare ka taa ka biti Islaamoo kooma, i ko ite be futuwo le la. Ka Islaamoo taa ka moolu blackmail, woto ka biti kiilaa too kooma, kiilaa ko ŋa wuluu a mantoo le siiyaa. You feel comfortable about that? Jeeki musoolu bi jee ite banda, miŋ niŋ i diŋolu, ite i diŋolu soto, jeekoo niŋ dintiyo niŋ dintiyo le ka taa. I taa wandi diŋo cika naŋ miŋ maŋ a la life start foloo, ite niŋ i diŋ buruntoolu. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? No, I blame so.